Valla. Marandandray, kapatutazan Valla. Ya korval. Mga didi pala. Are, mura na pa. Molos niyan. Travalis ko lang yung tampong bola yung panengan. Niyan sa tinfaza hapat tingasin tinsimit. Rara, ya korval. Yun po. Sira. Paso. Zahir, anting kalarahan ni na. Sadya na ni Von nga we. Sira na bavnavan kum namin namin sa kraro. Za nidval toetra narely makostipe za hingy ary kono va tsy may magnano sasoa amin'olo ko tsisy taminy anazany metretry kirarony zay ke foky ande megnina fitiavako kirarony ary vala za magnano raha magnan'ily io tegna tsy mety zany tegna le mampetry-po io Are nandraky ny voana ka tsara zaha nangataka zy fa nandry voana ka hoe zay ko milaminy amesiko na kraro. ke mbo mampagnino anady mo valy mbo mivolagna hoe ambilafo raha zany izy ko za ko fa nivolagna hagnami kiraro-nazy so raha zagnahary na tsy maromarony zany raha tafivolanke megnina zany raha mga olo misy problème magnan'iny tafinenanenam-poagna wala masinarana bavinazy tsy kinivolaky megnina tam'izay ary vala zombo magnano raha magnano sady anany valy toetra na valy efa komansy tsy tiako tegna mampalahelo zaha anamy tsikitsiko zaha amin'olo ay sorany valaky kapony karaha soran'olo mivadidraha zany mora mbo fatavallahy tegna valahy na tia natana raha magnano anazay ko mbo tsikitsikoky amin'olo ny valike mbo tiana sorana karaha soran'olo mitsihegny lava mitsihegny natapôzy hetsy Tazana. Anavaly tegna tsy mety raha tanà magnano raha magnano zany tegna tokony mbo mifagnaja atsika amin'ny fiainana Zo vale. Zo e. Ambara korana vavy. Programana resy vavisoany ande amin'ny donabe. Valy anavaly izy magnano raha magnan'ila zara mbo izy tara mbo ny test attention na hely hoe na miatry na mijotsa anavaly izy magnano raha magnan'ila amesiko anavaly kiraro zany fa izy mbola bola tako amin'ny tagny to ndraiky amin'ny tagoavy sady anany valy fa programme anahy valy mitondra anao amin'ny donabe hoe tsy problème aminahy zaho magnefa vitipidirigna anahy ragny le 21 22 23 atsika ka anavaly matokisa anahy na fitiavako valinahy tokony sady anavaly zay ndraiky anazay kofa mamy ndraiky valy miole zany problème anahy atsika nendeha VP any misy VP za magnefa VP anao ko tsy tianao mitambatambatra amin'olo atsika tonga de hoe mandeha VP fa naza miola fa maro sécurité kavaly anazay kofa mamo malaky miola sakaby mbara zarongo zy hoe aiza mo le toerana le tany mahatorana anahy mbo kindraiky ny anavy ko atoragna igny atsika tonga de mandeha mo fa hitaka zala valy matokisa anavy le bidiky zala le bidiky sady za zay ro mbo magnaratra anaro le bidika aza magnandefandefa message magnanigny aminah fo mampiajaha madamona azy tsiky nisarika tam'zigny nagnino mo nay zala problème tsisy terigny problème zany ko zala tegna madicalsi nakory raha nagnino zala raha nararapamboko sa raha accidenté sa raha nagnino ke zany raha nanabo raha naratsy sa zany da mafana ke mafiagna firetanto Nivarotro mativola. Izy moa lafa ny tsy tatetry mavelogno izy maraha zany zay zany mampalahelo anaky izany zany fomban'olo zany le bidike aza tara mampiasa loha ndraikindraiky antegna mativola koa fa nivarotry magnano zany izay zany moa tsy bénéfice zany moa le isaky indianana amin'ny Zany programme. Maty programme bon zao basé za tsy problème aminahy koa reo laha za mbola mavita mampitry manomboky le 21 22 23 rangy marendragny etsika fa za magnefa vita Malatoaka vale. za tsisy problème zany mbola voahefako zany tsisy problème zany fa areo mila calme fofa na tsy mila minenanenagna be anah fandesigny amin'ny dona be zany sady raha ary zany tsy defa tokony mody ry sady raha nabavinazy efa lefa favoazy ary modia hoe modia rehefa fo atsika fankaregny ake fo izy keny izy magnano izy ke izy nianatra teny vazaha magnano raha magnigny koa fa marigny olo miteny gasy ary ndava le Ary zay fa andeha pasay. okay vale azy malahelo amin'izany Agny pasitsika agny za mandigny anao e. antsoviny fore Ya, voluma. tsy ndraiky piera nivolagna programme anesy vafisoany zala voabara